Fideo. Ie. Ni jyst siarad jyst I fi checio bod o'n gweithio'n iawn. Helo. Oce, reit, oce. Helo pawb, Sgwishi11 yna. A rydw I am cario mlaen chwarae Minecraft a rwan dwi'n sylwi mewn nos. Ond rydw I heb di weld creeper na zombie na yn byd. Eto, ei weld, mae'n dafad yna. Oce. Dwi'n mynd weld dim byd o gwmpas, so mae'n am lwcus. Fyny ma'n poeni am hynna. So, ei gysgu gyntaf. Wedyn gai o drosodd efo. Erbyn yr boraf dra fi wneud newid. O'n i'n meddwl dwi ddim yn hoffi edrych fy hun. Dwi ddim yn hoffi y ffordd yna. Y beth dwi wedi dewis. Waw, mae lot o bethau Doctor Who yma. So, o'n i mewn siŵr iawn be fedra I fod fatha croen. Dwi'n eisiau bod yn Halo, Marvel, some pethau sy'n I yna. Dwi'n meddwl yr un yma rydw dwi'n hoffi. Ie, lot o bethau yma. So, na I feddwl chydig bach rwan. Dwi'n gwybod, allan na I fod yn cogydd neu meinar. Dwi'n meddwl na I fod yn meinar. Meinar Sgwishi. Yay! Reit, rhaw. Chydig bach ar yr ôl. O, rhyfedd. Mae'n da. Gael gwarad o'r llawr. A rwan, fatha nes I ddeud yn yr episod dwythaf, fysa I yn llenwi llawr I fyny, fatha neu rhywbeth carpad. A nes I sylwi bod ni efo blodyn melyn. So mynd yn golygu fedra I neud rhywbeth o just darn bach o carpad allan o'r can. Wel, nes I adio fan'na. Mae'n anodd wastio pren ys dwi'n neud hynna, ond fydd o'n danos chydig bach yn fan'na. So I gael gwared o hyn, ond dwi efo'r syniad o wneud just cyrraedd just wneud y llawr, ond mewn I fath o pren gwahanol. Ond rhaid, os dwi'n wneud hyn, rhaid iddo fi... O na, dwi wedi cychwyn efo yma do. O dim ots, sef ots. Reit. Rhaid gael chydig bach fwy o'r... y pren. A rhaid dwi jyst gael gwared o'r coedan yma wedyn. Na I cario ymlaen. Ella yn yr 2 fideo nesa, yn yr fideo ar ôl yr un nesa, na I fynd I ryw fath o gwlad gwahanol, world gwahanol. A mae'n rhywbeth fedrwch chi, dwi'n gwybod, edrych ymlaen am neu rhywbeth. Ella bod allan y barod, dwi'n gwybod. Ella ydych chi wedi bod yn dal I fyny, ond... Pwy dwi ddweud, dwi'n meddwl chi fan'na. Oce, mae'n am di wneud pethau'n lot haws. O, mae'n helpu. Rwan, lle mae o? Mae bwyach fi fan'na, bwyall, dwi'n gallu deud o. Ne, Mr. Axe. Yn torri chydig bach ar coedwig yma, rwy heb di fel arfer efo siarad bod tro dwi'n chwarae Minecraft. Ond yn hwyl dwi'n meddwl, dwi bod tro eisiau bod fatha'r pobl yna, da chi'n gallu gwylio. Fatha, dwi'n gwybod, squid, stampy, pobl, da chi'n hoffi fatha gwylio Jacksepticeye ella, rhai pobl sydd ddim yn chwarae gemau ella fatha Smosh. Mae nhw'n ddoniol, ond dyn nhw'n chwarae gem... Wel, mae nhw yn chwarae gemau,
ond ddim fel arfer. Ond dwi wedi bod tro eisiau gwneud hynna. So, ia, dwi'n hoffi gwneud hyn bob diwrnod. Oce. Oce, stack yn fan'na. Dwi'n meddwl yn i angen hynna faint. Ond mae'n digon. Fy'n i angen trio neu mwy, ond dwi'n meddwl ar dydd Iau, ella, dwi'm yn gwybod, ond neith ffrind fi ddod i fewn i'r byd yma. A sa hynna'n hwyl dwi'n meddwl. Ni da i'n chwarae. Ella da chi di weld o'n barod, ond Cleo. Mae o'n chwarae i GameTube fel fi, Sgwishi. Ond sam och gyda i gyda chwarae smi efo fi. Ella FIFA, na dwi'n da iawn yn chwarae hynna. Ond, ia, dwi'n meddwl dwi'n neud yn eitha da i fi yn efo yma ar yr byd yma. Dwi'n weld ti allan ar ôl fi goffan y llawr, wyth dwi'n barod i wneud rwan. Ynddo, fi goffan. Iawn. Bob dim i fewn o fama. Dwi'n ma'n ella fe ni angen chydig bach o dirt. Peli eira, dwi'n ma'n leather. Dwi'n symud hinga efo nhw'n gilydd. Y pren i fan yma. Gyd hinga i fanna a hata. Ie, dyna beth dwi'n angen. Oce, dwi'n meddwl beth gyntaf na yw gael gwarad o hyn yn fama. Bydd e'n jyst wneud o chydig bach yn haws iddo, ydych chi'n gwybod iddo fi, hel o rhywbeth, dwi'n disgwyl, so rhywbeth, oes. Bydd o'n wneud o edrych yn lot well pan ydych chi'n sbio allan trwy'r ffenast. O wedyn mae'n wneud digon o dirt iddo fi. A jyst o'r cofn dwi eisiau mynd i fyny rhywle uchel. Wel, fyny efo digon. O, i gael gwanad ar peleira. O, ffordd hwyl. Na lawr. O, fydda fi dal, fydda i dal. Yep. O, fath o'n i'n dweud, mae'n fwy o pobl hefyd ar YouTube sy'n neud stwff fydda chydig bach fwy efo'r rhegi ie, mae'n hwyl i wylio, ond swn i'n gwylio. Swn i'n gwylio nhw, ond jyst chydig bach ar rhegi, gyda chi meddwl fatha. Markiplier, PewDiePie, Jacksepticeye, pobl yna, ond pobl fatha os da chi'n hoffi Minecraft, dim nhw di'r pobl i gwylio, ond dwi'n hoffi nhw, ond dwi'n gwylio llawer ohonyn nhw, dwi'n gwylio Jacksepticeye'r mwyaf, dwi'n weld o'n eitha doniol, ond dwi'n gwylio llawer o PewDiePie na Markiplier. Oce, dwi'n meddwl dwi wedi gwneud digon o fanna. Reit, bwyd. Na. Un darn o cig. Bwyd. Mae'n lot o cig yma, 3 darn. Mwy efo yma. Un darn extra. Os na nôl arall. Gael i weld. Sa'n byd efo yma. O, mochyn. Dim di soli yna ni. Dim di soli. Dim di soli. Dim di soli yna ni. Dim di weld ni. O, mae di weld ni. Gorau lladd o rwan, mynd i weld ni. Mynd i weld ni. Ta-ta. Reit, bwyd. O, ma. Rwy'n i weld gormod.
Go, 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 allan ffordd fi. O ma, Rhedag, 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 rhedag. O, na, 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 na. O, rew. Woo! Wow! Da chi'n torri fo, da chi'n mynd gael o. O ma, siw. Reit, o'n i'n meddwl... O, daria. Na well. Mynd i torri hyn ar hyd nawr... O, uwch arall. O, fy'n i efo digon o hyn wedyn, digon i wneud caca yn allan ryw dro. Dwi'n wedi mynd i mainio eto. Fy'n i anna wneud hynna ryw dro. Dyna fe di'r darn o Minecraft. Wow, dwi'n mynd eitha gyflym o fama. Reit. Tywod. Tywod yn o dyfa. Yna. Chydig bach mwy. Digon iddo fi rhaid yn... Wisgo, 19 darn. Reit, chydig bach mwy nhw. 2 darn. Go, go, go. Run yn ôl. Oi fama, nôl i fyny, nôl fyny. Nôl i fewn. Reit, i gwely. O, noson yn dosodd efo, fydd o'n lot neisiach yn y bora, dwi'n cymeryd. Oce. Wedyn o chydig bach fwy o pren. O, dwi'n mynd i nôl lot o pren. Yn fama. I alla i ddiwy gael cinio fi hefyd. Oops. Cis, gwyd mae'n ganddo fyna. O. Reit. Reit, beth dwi'n gwneud, oce. Charcoal. O, iep. Dwi'n meddwl dwi'n dall Minecraft. O, no allan eto. O, beth dwi'n gwneud gan i bwy all? Os na chi gwylio'r episod dwythaf, na chi weld bod ni yma am oes. Oes yn meddwl am sut fydda i wneud sut o'ch di wneud charcoal. A wedyn ffeindais allan na o'ch chi anna'n coginio bren. So mae'n ychydig bach mwy o bren. Reit. Mae hynna'n digon da yn fan'na ar y funud. Fydd
a na'n coginio chydig bach mwy rwan. Naw gewch chi weld diwedd o hynna yn yr episod nesaf. Diolch am gwylio Sgwishi yma. Ta!